Ацы хъуыддаг махӕн уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ зӕрдӕриссаг сси, уый фӕстаг цаутӕ хынцгӕйӕ. Ахӕм закъоны проект ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, ууыл ничи дызӕрдыг кӕндзӕн, Гӕджиты Регинӕйы куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд. Уӕвгӕ, рох кӕнӕн дӕр ӕй нӕй. Цӕмӕ ахицӕн йӕ цардӕй уыцы ӕрыгон чызг, цӕмӕ ӕрцыдыстӕм ахӕм уавӕрмӕ, ӕмӕ ныр цӕмӕ хъуыды кӕнӕм, афтӕ куы нӕ рауадаид, зӕгъгӕ, рагацау ӕй куы базыдтаиккой, зӕгъгӕ, фӕсмон кӕнгӕйӕ. Ӕхсӕнад уый тыххӕй ныр абухы. Бинонты хсӕн тыхмийӕн быхсын кӕнӕ хатыр кӕнын ӕппындӕр нӕ хъӕуы, ахӕм хъуыдыимӕ фӕзынд ӕхсӕнадон змӕлд дӕр. Йӕ ном Хотӕ. Ныртӕккӕ дзы архайы дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Цы сӕ фӕнды зӕгъын, хъуыддагӕй та цы равдисын, бафӕрсдзыстӕм ӕхсӕнадон змӕлды уӕнг Бекъойты Агундӕйы абон ис нӕ студийы. Дӕ изӕр хорз, Агундӕ. Радзур ма нын, ӕхсӕнадон змӕлдӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг цы у? Не змӕлды йӕ сӕйраг нысаниуӕг у ӕхсӕнадӕн йе ргом раздахын уыцы проблемӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕсы, ӕмӕ сылгоймӕгты ныхмӕ тыхми стыр хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр бинонты хсӕн. Фӕлӕ ахӕм ахасты тыххӕй нӕм ӕрцӕуынц, мӕнӕ Гӕджиты Регинӕимӕ цы рцыди, ахӕм цаутӕ, трагикон цаутӕ. Уый куыд дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис, фӕлӕ ма зонын ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр ис, уыдон дӕр фӕнысан кӕнӕм. Цӕй тыххӕй хъуыды разынд? Гӕджиты Регинӕйы цау фыццаг нӕ уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалдӕр азы размӕ амарди ӕрыгон чызг, ӕвзонг чызг йӕ лӕгӕй амардта дыууын Ӕхсӕздӕсӕм азы мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ мыггаг Айлартӕй уыди, стӕй ма Джиоты Ванданайы цау чи нӕ фехъуыста, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ баззади. Стӕй ма Каллагты, Каллагты чызг ферох мӕ йӕ ном. Йӕхи дӕр амардта Уӕлладжыры, кӕмдӕр Алагиры йӕхи амардта йӕ лӕгы тыххӕй. Ӕрфӕстаг цау загъта йӕ, фӕнысан кодтам Гӕджиты Регинӕйы тыххӕй уыди, федтам иуылдӕр куыд ӕрцыди уыцы цау, ды йӕ куыд базыдтай ӕмӕ... Адӕм ӕй куыд базыдтой, ӕз дӕр афтӕ. Интернеты йӕ федтон ӕмӕ зоныс, чидӕр дзуры ӕмӕ ахӕм цыдӕртӕ ӕвдисӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ йӕ адӕм уыной сӕ цӕстӕй. Уымӕн ӕмӕ куы нӕ йӕ уынӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ нӕ риссы. ӕмӕ не мбарӕм, цы проблемӕ у, уый. Ӕмӕ Агундӕ ныртӕккӕ уӕ ӕхсӕнадон змӕлды архайджытӕ чи сты? Фӕнысан сӕ кодтам, ссӕдзӕй фылдӕр стут, фӕлӕ бӕлвырддӕрӕй чи сты? Нӕ архайджытӕм хсӕн ис алыхуызон адӕм. Ис нӕм журналисттӕ дӕр, блогертӕ дӕр, юристтӕ, психологтӕ. Кӕй фӕнды сылгоймӕгты хсӕн хӕцын, сылгоймӕгты барты хӕцын, уыдон сты не хсӕн. Маргӕ архайджыты хсӕн ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ ис? Нӕ, ис нӕм нӕлгоймӕгтӕ дӕр, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фылдӕр сты сылгоймӕгтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ кӕсы, цӕмӕ дарддӕр нӕм нӕлгоймӕгтӕ дӕр фылдӕр уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ уый сылгоймӕгты тыххӕй ӕрмӕст нӕу, уый у адӕймагы тыххӕй. Ома, цӕмӕ гӕсгӕ бафарстон, уе хсӕнадон змӕлд хуыйны Хотӕ, цӕмӕ разынди ахӕм хъуыды? Мах Ирыстоны стӕм хотӕ ӕмӕ ӕмӕ фсымӕртӕ кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ цалдӕр ӕндӕр варианты нӕм уыди, фӕлӕ мӕн бафӕндыд хотӕ, стӕй ма фӕндыди нӕ, цӕмӕй ном уа иронау, ирон ном уа хотӕ. Архайджытӕ фӕнысан сӕ кодтам, чи сты, цы сты ӕмӕ ныртӕккӕ цавӕр куыстыл хӕст стут? Сӕйрагдӕр цы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ райхалат? Ныртӕккӕ фылдӕр кусӕм информацион ахасты, цӕмӕй нӕ фехъусой. Ис нӕм фарст Инстаграмы, проблемӕ кӕмӕн ис, уымӕн сӕ бон у ныффыссын директы кӕнӕ анонимон письмо, ис нӕм ахӕм вариант дӕр. Ӕрвылбон нӕм уыдзӕн психологты ӕмӕ юристты ӕххуыс дӕр. Ӕмӕ нӕ бафӕрсгӕ нӕй, ныридӕгӕн уӕм курдиат чи бахаста, ахӕм адӕм ис? Ис нӕм ахӕм адӕм. Ӕрӕмбырд кодтам фондз юристы ӕмӕ кусынц, абон дӕр куыстой. Ӕмӕ дӕнцӕгӕн дзы искӕй ӕрхӕссӕн ис? Сӕ нӕмттӕ нырма нӕ гом кӕнӕм. Ер ӕхсӕнадӕн Цы хъӕуы скӕнын? Йе цӕмӕ фӕзынди ахӕм хъуыды, цӕмӕй ӕхсӕнадон змӕлд саразӕм? Ома, уый цӕуыл дзурӕг у? Закъоны бындурыл ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц сылгоймӕгты бартӕ хъахъхъӕнын? Сылгоймӕгты ӕмӕ алкӕй дӕр хъӕуы хъахъхъӕнын. Уый худинаг нӕу ӕмӕ закъон хъуамӕ алчи зона ӕмӕ пайда кӕна. Ӕмӕ ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ нӕ сӕртыл рахӕцӕг нӕй, кӕннод махӕй ӕвзӕрдӕр уавӕртӕ никуы ис. Фӕлӕ иунӕгӕй, иунӕгӕй цы бон у? Иунӕгӕй кӕй бон у цы бакусын? Мӕ ныртӕккӕ закъоны бындуры тыххӕй куы дзурӕм, уӕд цавӕр ӕнцайӕнтӕ ис? Ды ма нын сӕ радзур. Закъоны тыххӕй? О, цавӕр? Закъон хӕдзарон тыхмийы тыххӕй иу рӕстӕг сси криминализацигонд, фӕлӕ йӕ стӕй аиуварс кодтой. Мах фӕнды, цӕмӕй та криминалон цаутӕ ӕрцӕуой, ахӕм, ахӕм цыдӕртӕ. Стӕй закъон цӕмӕй тагъддӕр куса, уый фӕдыл та нӕм юристтӕ архайдзысты. Ер чысыл раздӕр фӕнысан кодтон, Паддзахадон Думӕмӕ закъоны проект кӕй бахастой, сӕрмагондӕй уыцы фарстайыл бакусын. Цавӕр цӕстӕй йӕм кӕсыс? Уыцы закъонмӕ? О. Мӕнӕ ерын нӕ загътон, хъуамӕ, хъуамӕ суа ногӕй криминалон цау. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр хъуыддӕгтӕ Ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ уӕ фарс чи рахӕцыди, ахӕмтӕ ис, зӕгъӕм, зындгонд ӕхсӕнадон архайджытӕй дӕнцӕгӕн кӕй ӕрхӕссӕм, ахӕмтӕ? Зӕгъӕм, фотограф Гокъоты Алиса, уый уыди нӕ фыццаг, куыд ӕй зӕгъон, нӕ фыццаг адӕймаг. О, о. Стӕй ма бирӕ чи, фӕлӕ нырма ӕртӕ-цыппар боны размӕ скодтам уыцы фарст ӕмӕ нырма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕндӕр адӕммӕ. Иу фарста мӕм ис Агундова, Инстаграм страницӕмӕ куы кастӕн, уӕд цы фыст уыдис, ахӕм цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ, дам, архайд кӕй цӕуы, ома ныридӕгӕн уӕм ахӕмтӕ фӕзынди, уӕ фӕрцы ӕхца бакусын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ? Ахӕм нырма нӕ уыди, фӕлӕ йӕ ныхасӕппарӕнтӕ кӕмдӕр федтон. Чидӕр загъта, ома, тӕккӕ дам ӕхцатӕ ӕмбырд кӕндзысты. Ӕмӕ мӕн фӕнды ногӕй зӕгъын, ӕмӕ нырма нӕм фонд кӕнӕ исты хӕзна нӕм нӕй ӕмӕ ӕхцатӕ ӕмбырд нӕ кӕнӕм. Сомбон, сомбон ӕй равдисдзӕн, кӕд нӕ бахъуыдзӕн, уӕд. Нырма нӕ. Нӕ ныхасӕн уӕд цавӕр хатдзӕг скӕнӕн ис? Ӕхсӕнадон змӕлд ис, фыццаг нырма кӕны информацион куыст, мӕ кӕй фӕнды, уый хъуамӕ курдиат бахӕсса ӕмӕ йын ӕххуыс цӕудзӕн. О, информацион куыст хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр нӕм ӕнцондӕр уа, цӕмӕй нӕ фехъусой ӕмӕ цӕмӕй цӕмӕй дарддӕр нӕм ӕнцондӕр уа исты исты бакусын. Ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр хъуыддагыл уӕ фӕнды бакусын? Мӕн мах фӕнды, цӕмӕн дзы республикӕйы фӕзына, куыд ӕй зӕгъон иронау, кризисный центр, уырыссагау кризисный центр, нӕ йӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон иронау, стӕй ма ахӕм цаутӕ чи бахауд, сылгоймаг, уыцы сылгоймӕгтӕ чи уынаффӕ, чи ӕххуыс сӕ бон хъуамӕ уа Ӕххуыс райсын. О, ӕххуыс райсын, бузныг. Бузныг. Хорз. Бамбӕрстон дӕ, Гундӕ, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Хоты ӕхсӕнадон змӕлды уӕнг Бекъойты Агундӕ. Ныхас кодтам бинонты хсӕн тыхми ма бауадзыны тыххӕй цы скӕнын хъӕуы, уый тыххӕй.